মানে সাত পরিবারে 22 ভোটার। সদস্যদের কংগ্রেস দলে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। Bwswk jonorok join khlaikha Congress o? Chini Congress o bibhinno party ni poribar, chini sat poribar, chini Congress, Jatiyo Congress no hamjagwi, chini oro sat poribaro 22 jon voter, chini oro 9 Halahali Asrambari ni chini mononito prarthi ni uddoge oro Khowai area Sombar Bazaro je Bidhan Sabha kendroni, 26 Bidhan Sabha kendroni manoniyo President Surendra Debbarmani Basbhabono bini nogo tini Kamalpur Opraskor elakani phaiwi sat poribaro 22 jon phaiwi chini Congress o joining rikha. Hakai tini chwng Chamubosti to Bonbazar, Korangisora tei bibhinno jagao thangwi chwng prochar abhiyan chalok hoya kwnwi joto borok bai no chwng thangwi chini bwkhani hamjakmung riwi borok bai chwng malaiwi chwng kok salai bwkha. Hekai jotono hamjagwi no chini Bharatiyo Jatiyo Congress no chwng jiti rinai hinwi sawi khna rikha, abo bai nijini khabo hamjakha. Hekai tei bigoto in bortoman sorkar agio BJP phainani phuru jerokom chwngno kok rikha, aboni ontoto pokkhe char bhager ek bhag phan kwrwi wngwi protiti elakani sara Tripura joni anache kanache ADC elaka wngthun, non ADC elaka wngthun, prai jonosadharon rok abono hamjakmung khibwi tabuk ekmatro Congress party no hamjakmung yaphar sinai hinwi prai elakani jonosadharon ni bukugono o kokno khnakha. Joto chwng joto party no chwng kwplai chongwi naikha, ekai kwplai chongwi naimani pore bo chwng onek lanchona bonchona ni uporo chwng tongmani phole tabuk agami in chongmari o khai chwng Congress party no chwng chongwi kwplai khainani hinwi elaka basirok khai sakha. Abo twi no chwng kha chongwi mankha je thik no chini Congress party no taklai kwplai wngwi phainai. Hekai khao bo asa khai mankha. Abono twiwi joto elaka basino, phayung hanok, ama baba borokno hambai yapharwi ang orono ani samung paikha. আজ কমলপুর 45 বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্ভুক্ত হালালি আসারামবাড়ি এই আসন্ন এডিসি নির্বাচনের প্রাক্কালে অপরাস্ক ভোট কেন্দ্রের 51 নম্বর বুথে আজ সাত পরিবারে 22 জন সিপিএম, বিজেপি, তিপ্রা মথা ছেড়ে কংগ্রেস দলে যোগদান করেছে। কমলপুর ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে দেবব্রত মালাকার এবং আসারামবাড়ি কেন্দ্রের ব্লক প্রেসিডেন্ট সুরেন্দ্র দেববর্মা সহ এবং কমলপুর বিধানসভা কেন্দ্রের এই যে পিসিসির নেতৃবর্গ সহ এবং সবাইকে অবগত করে আজ কমলপুরে এবং অত্র এলাকা বিভিন্ন জায়গা পরিদর্শন করে আমাদের district general secretary Dilip দাস এবং এই ডিস্ট্রিক্টের ভাইস প্রেসিডেন্ট হাসান চৌধুরীর সহমতে এবং আমাদের প্রার্থী শ্রী প্রণব দেববর্মার সন্নিকটে আজকে যে পরিবারটি কংগ্রেসে যোগদান করেছেন, সবাইকে স্বাগত জানাচ্ছি কমলপুর ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এবং সবাইকে আগামী দিন যাতে আরো সুচারুভাবে প্রণব দেববর্মাকে জয়যুক্ত করা যায় এবং হাত চিহ্নে ভোট দেওয়া যায়, তার জন্য সবাইকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন। কমলপুর ব্লক কংগ্রেসের কমিটির পক্ষ থেকে অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। মানে সাত পরিবারে 22 ভোটার। অপরাধ কোটা। প্রতিষ্ঠিত কংগ্রেস দলে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জাতীয় কংগ্রেস। জিন্দাবাদ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ।